Horlama, üst solunum yollarında geçen havanın bu bölgede bulunan yumuşak dokuları, yani yumuşak damak ve küçük dil gibi dokuları titreştirmesiyle oluşan bir sestir. Bu sesin aslında hasta için, hastanın sağlığı açısından çok da büyük bir problem yaratmadığını biliyoruz. Ancak yanında yatan kişiyi veya komşularını horlamanın derecesine göre etkilediğini, uykusuz bıraktığını biliyoruz. Ancak hastanın sağlığı açısından çok büyük bir problem yaratmamaktadır bu ses.